Pen y Bryn ac Abercaseg, fel sawl ysgol ledled Cymru, ar drothwy cyfnod cyffroes iawn y myd addysg. Wel, dyma gyfnod cyffroes iawn i blant a phobl ifanc Bethesda a Chymru. Mae cwricwlwm newydd i Gymru ar y gweill ac yn weithredol yn ein ysgolion ni o fis Medi nesaf ymlaen. Bwriad y cwricwlwm newydd yma ydy enyn brwdfrydedd ein disgyblion o dair 16 oed ym myd addysg a thu hwnt mewn byd sy'n newid yn gyflym iawn. Bydd y cwricwlwm yn un eang ac yn llawn diddordeb a phrofiadau i'r plant, ac yn un sy'n mynd i roi cyfle iddynt ddatblygu i'w llawn potensial. Ac ar ddechrau cyfnod newydd fel hyn, rydym ni yma ym Mhen y Bryn ac Abercaseg yn awyddus iawn i greu gweledigaeth a chyfeiriad newydd. Ond mwyn gwneud hyn, da ni'n teimlo bod hi'n bwysig bod pawb yn rhan o greu'r weledigaeth yma. Hynny yw staff, llywodraethwyr, rhieni ac wrth gwrs ein disgyblion. Felly, fel man cychwyn, mae Mrs Llynos Morgan-Jones a Miss Ellie Williams fel rhan o'r uwch dîm rheoli wedi bod wrthi'n ddygyn iawn yn arwain plant blwyddyn 2 Abercaseg a blwyddyn 6 Pen y Bryn mwyn creu ffilm fer sy'n rhoi chydig o gefndir y cwricwlwm newydd i holl gymuned y ddwy ysgol a cheisio egluro pam bod angen diwygiad yng Nghymru. Gan obeithio bydd hyn yn eich helpu chi mwyn ein helpu ni i greu gweledigaeth newydd gyda chwricwlwm i Gymru yn ganolog ar gyfer ysgolion Pen y Bryn ac Abercaseg. Mwynhewch! Wel, mae ganddon raglen difyr ar eich cyfer hynna a newyddion hynod bwysig i ni yma yng Nghymru. Oes, mae yna rhywbeth cyffroes iawn yn ddigwydd yng Nghymru. Rhywbeth a fydd yn trawsnewid bywydau plant a phobl ifanc yn gwlad am y gorau. Rhywbeth a fydd yn rhoi Cymru a'i thrigolyn ar y map heb amheuaeth. Oes, mae yna gwricwlwm newydd sbon yma yng Nghymru. Cwricwlwm diddorol, cwricwlwm heriol, cwricwlwm Cymraeg, cwricwlwm i bawb ac mi fydd yn weithredol ym mhob ysgol erbyn Medi 2022. Fe John rwan at Mali, Nel a'r holl arbenigwyr. Diolch, Mali a Celwyn. Ond dia, pwy cychwynodd y cyfan a pham? Wel, dyma fi'n cael sgwrs gyda'r Athro Donaldson ar gyfer esbonio mwy. Esgusodwch fi, Mr Donaldson. Gael i ofyn cwestiwn? Pam cael cwricwlwm newydd? Yr athro Graham Donaldson ydw i, a chewis wahoddiad arbennig yn 2013. Dim i barti, o naci, esi bod dros 60 o ysgolion. Ac yn wir, doedd hynny ddim yn hanner digon. Ysgrifennais adroddiad am yr hyn a welais, a dyfodol llwyddiannus oedd yr hyn a gelwais. Roedd angen newid a symud ymlaen, i blant Gymru gael bod ar y blaen. Pwy wnaeth eich helpu Mr Donaldson i wneud yn siŵr fod plant Cymru yn cael y gorau? Diolch byth, cefais help gan pawb. Plant, rhieni, aelodau seneddol, athrawon. Ond, roedd yn angen help gan rhywun yn fwy na neb. Roedd yn angen help yr ACG. Dyma ddigwyddodd. Helo, arbenigwyr cwricwlwm i Gymru, mae'r byd yn newid. Rydym yn eich help chi i greu cwricwlwm newydd sbon, un sydd yn addas i heddiw. Dim problem. Rydym ni angen help athrawon ledled Cymru, arbenigwyr, rhieni, plant, llywodraethwyr, angen help pawb i ysgrifennu cwricwlwm newydd gorau erioed i blant Cymru. ACG o gafon ni waith yn blaenau.
Donaldson. Roedd angen mewnbwn sawl ei Dyma chi, ar ôl blynyddoedd o dreialu a newid, dileu a gwella, mae'r cwricwlwm newydd i Gymru yn barod. Mae o wedi cael ei ddylunio gan athrawon. Mae'n atab anghenion bob plentyn. Mae wedi cael ei wneud ar gyfer byd sydd yn newid yn gyflym. Diolch yn fawr iawn. Mae o'n gweith caled o hwn. Dwi'n brysur heno, ac ella gai ddyn cyfle i ddarllen. Gan eich bod chi'n arbenigwyr, fedrwch chi grynhoi'r hyn sydd yn os gwelwch yn dda. Iawn, dim problem. Yr ACG at eich gwasanaeth eto. Ac ar ôl mwy o waith, dyma'r ACG yn cyflwyno cwricwlwm i Gymru yn terfynol. Dysgwyr uchelgeisiol a mathio. Sydd yn gosod safonau uchel ac yn mwynhau her. Gallu esbonio cysyniadau newydd. Defnyddio technoleg ddigol yn greadigol. Mwynhau datrys problemau. Yn gallu defnyddio rhif mewn gwahanol gyd-destunau. Meistris a chreadigol. Sydd yn gallu meddwl mewn ffordd greadigol ar gyfer datrys problemau. Barod i fentro yn bwyllog. Gallu arwain a gweithio fel rhan o dîm. Gallu defnyddio sgiliau i greu syniadau. Iach a hyderus. Sydd yn dangos parch at ei gilydd. Gwybod sut i gadw'n ddiogel. Datblygu lles meddyliol ac yn emosiynol. Meddu ar werthoedd cryf. Deall effaith, diet ac ymarfer corff. Barod i arwain fel aelod o gymdeithas. Dinasyddion egwyddorol a gwybodus. Sydd yn gallu dod i farn. Gwybod am pethau cyfoeth. Wybodus am ei diwylliant, cymuned, cymdeithas a'r byd. Ymwybodol am cyfrifodebau. Yna ymlaen 6 maes dysgu a phrofiad. Na,
Ni fydd rhesiad hir o bynciau yn y cwricwlwm newydd, yn hytrach fe fydd y dysgu'n cael ei gwneud drwy y maes dysgu. Dyma nhw. Celfyddydau mynegiannol, celf, dawns, cerddoriaeth a chyfryngau digidol. Iechyd a lles, dysgu'n cael corff iach a meddwl iach, deich perthnasoedd iach, a sut i wneud penderfyniadau dod. Dyniaethau, hanes, deiryddiaeth a chyfyddau. Hefyd, gwleidyddiaeth, sut mae'r wlad yn cael ei rhedeg, a sut mae pobl yn cyddo mewn heddwch. Ieithau llythrennedd a chyfathrebu, Cymraeg a Saesneg, iaith a llenyddiaeth o bob math. Mathemateg a rhifedd, gall ei defnyddio amrywiaeth o sgiliau rif mewn sawl cyd-destun. Gwyddoniaeth a thechnoleg, dysgu sgiliau gwyddonol newydd a sut gallu defnyddio technoleg i datrys problemau. Yn sail hyn oll, bydd y cwricwlwm i Gymru yn datblygu sgiliau llythrennedd, Sgiliau rhifedd, sgiliau digidol o radd flaenedd. Fe fydd plant Cymru'n dysgu am bwysigrwydd parchu gwahaniaethau, hawliau dynol, cymryd cyfrifoldeb dros ei dysgu, yr mathau gwahanol o waith a sgiliau sydd angen. Sgiliau datrys problemau. Fe fydd ni'n dysgu am ein hunain, corff iach, meddwl iach. Y byd o'n cwmpas. Ac fel sail i'r cwricwlwm, mi fydd y plant gael dysgu y peth pwysicaf un. Dysgu, mae'n milltir sgwar. ac am Gymru. Ein iaith, ein traddodiadau a'n diwylliant. Ond sut ydw am fesur cynnydd? Mae'r camau cynnydd yn sicrhau fod pawb yn llwyddo ac yn cyrraedd eu potensial. O cam 1 i gam 5. Felly mi fydd pawb yn cael eu herio. Wisgen hunain yn dy gap, a wis hi yn dy galon. Dyna yw nod ein cwricwlwm ni, bob diwrnod o'r flwyddyn. Anhygoel yn ddios rydych chi'n arbenigwyr a hanner. Diolch ACG a diolch i Mr Donaldson am hau'r hethyn cyntaf. Ni allaf disgwyl i weld plant Cymru yn elwa ac yn ffynnu. Ia wir, diolch i chi arbenigwyr. Braf yw cael dweud fod dyfodol plant Cymru mewn dwylo diogel yn ôl ato hi yn Studio Malia Celyn. Diolch o galon i bawb sydd wedi egluro cynnwys y cwricwlwm i Gymru mor effeithiol. Mae plant ysgol y Ffyrcaseg a Pen y Bryn yn arbenigwyr ofri. Mae gyfnod cyffroes iawn yng Nghymru. Hwyl fawr. Hei ACG, rydym yn smart yn ei crysau ti. Mae'n hwyl i gael yn pob man yn ein cwmni. Ni yw'r ACG, cwricwlwm i Gymru fe bloeddiwn ni. Gan holl ieuenctid Cymru. Glywswch chi tro cyntaf erioed y cwricwlwm newydd sbon. Mae'n hwyl, mae'n gwych, mae'n unigryw, coeliwch ni. Pedwar diben pwysig iawn a ffwriadau eanglyn. Bydd pawb yn profi hynny cyn bo hir. Hei ACG, rydym yn cool yn ei crysau ti. Yn mynd rhwng Cymru, helpu plant i ddysgu. Hei ACG, cwricwlwm i Gymru fe bloeddiwn ni. Gan i'r holl ieuenctid Cymru. Gan i'r holl ieuenctid Cymru. Felly, fel ydych chi clywed gan y plant,
O fis Medi 2022, bydd ni'n disgyblion y dechrau astudio cwricwlwm newydd i Gymru. Golyga hyn ei bod ni fel cymuned ysgol angen sicrhau bod ein gweledigaeth yn diffinio'n glir yr hyn yr ydyn ni am ei ddarparu ar gyfer ein plant. Da ni'n newyddus iawn i'ch cynnwys chi ar ein taith i gynllunio cwricwlwm newydd, gan gadw mewn co y 4 diben y glwsoch chi yn y ffilm. Da ni'n barod i wrando ar unrhyw awgrymiadau, sylwadau neu gyfraniadau perthnasol sydd gennych chi, gan edrych ymlaen i roi ein gweledigaeth newydd ar waith, a symud ymlaen i gyfnod newydd yma yn Ysgol Pen y Bryn ac Abercaseg. Diolch yn fawr.